Pan welis I ti y tro cynta rhwng y cup o soups a'r pasta dywen fel sleis o felon cyflymodd yng nghalon. O dy sgidiau di synhwyrol I dy highlights a naturol ti di'r trysor gora yn y siop ma ac mae hynny'n cynnwys y custard creams. Dwi'n gwybod nad wyt ti yn sant, ti'n hoffi gweiddi a chael rant, a dwi sylwi pan ti ar dy frec, ti'n claddu pedair y Jaffa cake, ond ti byth I weld yn stres, dy fod yn fanageres ar yr adran fisgedi tra ma Tracy McVitie yn cael ffitio gastric band. Shift angeles, wel am ddynes, yn ei top ar blaen green, ti'n medru stacio fel machine. Ac mae halon yn y rasio, bob tro rwy ti'n pasio, a dy droli di'n flasio, llawn asdas o'n rich ti. Tyr dacyn I mi, angel ail 3. Pan ymddangos I di ar fy sgrin fach I, rwysig brwtjwy, rwy'n dy garu di, ti di'r trysor gora yn y siop ma, hyd yn oed gwell na choffi dyn. Ac Garibaldi, jam roly-poly, tywall cwsta drosto ti, dyna yw fy myfyrwyr wedi'i. Be sy'n digwydd yn fama, symudwch y camera, be ti'n neud gyda'r dina, o paid torri'n nghalon ni. Na nid fail deliveries, fy angel yn ail 3. A dyna lle ddyn ni fod I fynd. I lawr yr ail. Ti'n cario tîm mawr o roses o dy flaen, a fi'n efo pink wafer ar fy lapel. Staff o'r archfarchnad I gyd yno, yn talu Haribos ar ein penna. A ni'n gwisgo party rings ar ein bysedd. Na, roedd o'n cariad tragwyddo. Ond na, mae well gen ti. Snogio'r dyn sy'n gyrru'r fan bysgod. Shift angeles, fwy fel siarces, ni fydd hobnobs nawr I ti, bydd i'w siarman i'w nghalon ni. Wel, o pwy di honna, yng nghanol y tiwna, yr un gyda'r coesau, a chygaidd fel y môr. Hei, yn efo'i sydd i'n stor, a chanwn fel un cor, angel ail 4. Cochion Mawddwy yn Abertawe. Rhywbeth yn debyg I hynny fydd rhwng rwan ac 11 yn hanol caneuon a chyfarchon fel arfer yr odds sydd ar gan gyntaf heddiw.
Na fo yn unig sy'n medru'n hynny yn agos, agos nes bron a mygu. Hwn yw'r cariad sy'n gwadu a'i holl hwyl, a'i ofal anwyl mod i'n diflannu. Okay, amser cinio pawb. We did that! It's really so fucking quick! I can show you the figures. I can get to them by tomorrow. I don't think this is impossible. It's a loan no more than 30. I can make this. No, don't put me at home. Fuck's sake! Mae'r diwedd wedi dod, Byddait fel bost o'r nen. Mae'r busnes wedi copla, ac mae fy mywyd ar ben. O mor ofer fi'r holl ffrwydro, o mor ofer fi'r holl straen. Nawr mae'r cafan di diflannu fel y dŵr i lawr y draen. Na. Bu gen i fil o ffrindiau, ond oes neb ar ôl y rhain. Sneb yn becso bod fy mywyd yn fwyd i'r cwn a'r rhain, a does dim ar ôl ymwneud, dim ond eistedd yn fan hyn, ac mae amser i bwylla, a chai fy llygaid yn dyn, yn fan y dderin yn y coed, yn canu fel tai yn oer i oed. Y throb o'r byd i gyd ar dan, mae yn dal i'w gan i gan. Sta fi'n ceiniog i'n enw, rhaid byw o ddydd i ddydd. Dos yw'r esgyd bach yn gwasgu, mae fe'n rhaid yn gwybod rydd. Mae na bridd o dan fy'n rhaid, ac mae'n awyr glir uwch ben. A munud smotyn bachan, anghanos i'r eneb.
ac yn cadw iddi hi ei hun. Dwi'n gwybod mod i'n athrawes da, a dwi'n gwybod mod i'n caru fy ngwaith, a dwi'n gwybod o edrych arni hi, bod gwersi'n galed a bywyd yn daith brafyddau rannu a thrwsio ei ffwyn, o am gael hyder i leddfu pryderon a chael dweud nad oes addysg gwell na holl stormydd dirgel y galon. Dwi eisiau deud bydd popeth yn iawn, y bydd hi'n teimlo'n well cyn hyn. Sdim angen poeni bod fel eraill byddi di dy hun. Sdim angen poeni bod fel eraill byddi di dy hun. Mae hi'n weithgar ac alluog, ond i weld mor boenus o hyd. Mae'n trist gweld sgwyddau mor ifanc yn cario holl bwysau y byd. Fyddai'n meddwl llawer amdani rhwng prawn Gwener a fore dydd Llun. Mae'n beryg ei bod hi'n fatgoffa llawer gormod ohono fy hun. Dwi eisiau deud bydd popeth yn iawn, y bydd hi'n teimlo'n well cyn hyn. Sdim angen poeni bod fel eraill byddi di dy hun. Sdim angen poeni bod fel eraill byddi di dy hun. Byddi di dy hun. Byddi di dy hun. Dwi'n isio mynd allan ond ma' aros yn y tŷ yn y neidyn fwy chwerw na fy nghoffi cry. Ond ma' drysa y dyfodol yn clepio'n ar gau, a ma' nghalon yn rasio a'r rhestent yn hau. Ma' popeth yn ddiwerth a does dim yn dda, dwi'n boddi dan foroedd o straen. Lefel A. Mae nghalon yn chwalu yn siwrod fel llwch, a mae'r lifeboats di gadael a dwi'n sownd ar y cwch. Dwi'n rhannu fy lluniau sy'n glwydda i gyd lle dwi'n chwerthin a gwenu ond yn teimlo dim byd. Does dim o fy mlaen i ond mynydd o waith, a does na'm golwg o'r gopa na ddiwedd y daith. Ond ma' drysa y dyfodol yn clepio'n ar gau, a ma' nghalon yn rasio a'r rhestent yn hau. Dwi'n sownd yn ymwelu heb obaith o gysgu, a ma'r walia yn gwasgu i mewn arna i. Ma' popeth yn ddiwers a neb yn dallt
Dwi'n bod i dan fôr oedd o bryder allt. Ond mae drysa y dyfodol yn clepian ar gau a ma'n nghalon yn rasio ar frest yn tynau. Dwi'n sod yn ymwelu heb obaith o gysgu a mae'r walia yn gwasgu, mae'r walia yn gwasgu, mae'r walia yn gwasgu i mewn. Pedwar miliwn o filltiroedd o'r ddaear. 40 miliwn oddi wrth a ti. 40 miliwn o filltiroedd o bopeth. A neb yn gwmni ond y ser diri. Pedair blynedd ers I mi droi fy nghefn ar bopeth. Pedair blynedd ers I mi glywed si o'r coed. Pedair blynedd ers I mi gerdded dros Drindod i'r tawelwch. I'r tawelwch mwy erioed. Dwi'm yn cofio sut beth yw sŵn yr adar. Dwi'm yn cofio grys a hael arna I. Dwi'm yn cofio sut flas sydd fwy ar dion. Ond dwi'm yn cofio gweld y boen yn dylygau di. Ac mae hi o mor dlws fan hyn. Ti hwn ti'r drws mor dlws fan hyn. A dwi mond gronyn bach o olau yn y gwagder di erioed. Y gwagder di erioed. Pedair blynedd ers I mi droi fy nghefn ar bopeth. Pedair blynedd ers I mi glywed si o'r coed. Pedair blynedd ers I mi gerdded dros Drindod i'r tawelwch. I'r tawelwch mwy erioed. Drwy fy ffenest dwi'n gweld y golau. Darn bach o las mewn môr o ddi. A'n dwi gwybod mae yn o'r rywle. Di'n hwy o te a chadw ti. Wedi dal I ganu wrth dal cawod. Roi menyn ar dreisen grif. Wrth I dal I freuddwydio mor gyddreiniog. Gan dy fod mor fyw yn fy mreuddwydio ni. Ac mae hi o mor dlws fan hyn. Ti hwn ti'r drws mor dlws fan hyn. Mor boenus o mor dlws fan hyn. A ti yw'r gronyn bach o olau yn y gwagder di erioed.
y gwagder di-erioed. Dwi'n aros am fws 17 a bws 17 adre o'r gwaith, ac ma'n deimlad braf o mor braf meddwl bod ti'n dod nôl ata i. Mae dy dei fel dy wedi'i yn gam, a ti wastad fod teisen i fi a dy fam, ac ma'n deimlad braf o mor braf, teimlodd lawdi yn gafael yn fy un i. Ond tydi'r bws fydd di dod, mae o yma ers meityn i fod. Mae'n cario trysor drud a dwi'n dal i aros o hyd. Dwi'n disgwyl ers amser maith, amdanat ti ar fws 17 ac am dywyn fawr braf o mor braf, a wyn sydd llawn trydan ddaw drwydda i. A dyma'r bws ond hebdda ti, fel bob dydd dy golli di. Dwi'n dal i ofyn o hyd sut gall dywyn ddiffodd o'r byd, o'r byd. Mae hi'n brif o'r aros i ti, brif o gwybod na ddwydi yn ôl ata i. Ond mae'n brif o'n braf, o mor braf, esgus fydd o bws sy'n dy gario i mi. Mae hi'n brif o'r aros i ti, brif o gwybod na ddwydi yn ôl ata i. Ond mae'n brif o'n braf, o mor braf, esgus fydd o bws sy'n dy gario i mi. A dwi'n gwybod ddwydi fydd nôl, a dwi'n gwybod bod aros yn ffôl. Ond mae aros yn deimlad mor glyd, ac wrth aros ti yma o hyd. Dwi'n aros am fws 17 a bws 17 adre o'r gwaith, ac ma'n deimlad braf o mor braf meddwl bod ti'n dod nôl ata i. Ar y trydydd peth, ydy bod
Dwi eisiau bod e gore yn cynnwys ballet, tapestry, dy foxtrot, wats a rymba tango. Dwi'n wych ar rwy'n i gyd, dwi'n awyddus i arddangos fy symudiadau chwilio dwi di tynnu cyhyr, felly fedrai ddim. Dwi'n eithriadol o anlwcus, efo anaf gwael o hyd. Dwi ddim di dansio eraill noses, fi'n colled mawr i'r byd. Dwi ddim yn hypochondriac, ond mae ddim rhaid i'n gaeth o'r geni. Deimlad fi wedi mynd yn waith. Dwi di cael hyn yn diagnosis o bob acas o spondylitis o syniol o pleurosis a super duper tendonitis. Mae wrthi'n teimlo'n rhyfedd a mae fy unrhyw los. Mae gen i rasio fel fy nhroedi. Mae ganddi ti'n egoes i holi Dr Google ac rydyn yn gytun i fi hi'n werth o swellau fore llun. Mae pawb yn chwerthin arnau pan dwi'n gwneud ffas am boene bach, ond gall ddatblygu'n gyflym. Yn sicr dydw i ddim yn iach fo pendig sy'n gwneud sonau. Ti'n ofid mawr i mi chos daeth y bastard allan yn 93. Dwi di cael hyn yn ddiagnosis o pob acas o spondylitis dos angeol o pleurosis super duper tendonitis pool o diarrhea flu a salmonella a dwi'n siŵr mod i'n diodda o chronic narcolepsy a severe acute insomnia. Mae pethau'n edrych yn wael. Mae'n eithaf gwan. Ti'n meddwl dod mewn ati? Cwestiynau'r holl flynyddoedd yn hydro mi'n meiro i. Y cwestiynau sy'n fy meino ers y dydd gwahanwyd ni. Carwn ddweud fy mod i'n lwcus, di cael cariad tad a mam, wedi cael pob braint a chyfle ac erioed i profi cam. Ond mae tristwch mawr serch hynny. Yn fy nilyn ers erioed.
Un fi'n rhan, un fi'n rhan, un fi'n rhan ohono ti. Lithra'r geiriau drwy fy nwylo, mi wnaeth geiriau fydd mor tro. Gwyth yw cadw i'r gwestiynau yn fy nghalon o dan glod. Ti ddim isie'r un esboniad, ti ddim eisiau gofyn pam. Dim ond diolch i ddieithr un, dieithryn llwyr o'r enw Mam. Dwi'n meddwl bod nhw gyd yn cysgu erbyn hyn, naill ai hynny neu mae'r diawlu 'di rhedeg bant. Sai wir yn bec so prin, fi jyst moyn eiliad i fy hun, pam yn ymwneud ges i 4 o blant. Yr unig fwyd dwi wedi gael ar toriad gwawr yw 3 ysgyt me fach o frechdan ham. Dwi'n edrych jyst fel braf ac os fi'n dianc i'r tŷ bach, maen nhw tŷ bach sy'n gyd yn gweud fi mam. Sai moyn cwtshys, sai moyn gydls, fi moyn llonydd, fi moyn bobls, peth munud i dimlo fel fi. Na, sai'n alcoholic ond mae'r fenga gyda colic, a dwi angen prosecco neu drink. Dwi angen brec. Fy anwyl wyr di dianc i Amsterdam a sab, wnaeth y diawl bach sleifio mas trwy drws y bac. Ac ers ai byth yn smocio erbyn hyn, fi ddim yn chocio, fi'n ystyried trio smocio crack. Sai moyn cwtshys, sai moyn cydls, fi moyn llonydd, fi moyn bubbles, fi'n lwcus os fi gysgu mwy na wink. Fi angen trimo fy mhiwbs a chlymu fy mhiwbs, ond nawr na'i just setlo am drink. Fi'n sychwr trwy nes ochr tîne, y thrawes gylfach asgwrsane, referi o gynad heddwch, twrw'r gwastia, chynad blerwch. Dwi'n eistedd yma gyda mil o mythyryd, mae y wal yn lawnsio cheffio mewn big bit. Ond dwi am aros yma, gwneud y môr y glas y gofiadyddio pan o'n ffitio mewn i jeans. Sai mo'n cwtshys, sai mo'n candles, fi mo'n llonydd, fi mo'n bubbles, neu fel arall fi'n siŵr o fynd o'n rôl. Ond sai wir ond dyfori ma'n rhaid fan un ei ganu ac yn stori mi fydda fy'n gwneud yr holl beth unwaith, gwneud yr holl beth unwaith ta. Mae 'na shifft arall wedi dod i ben, a dwi'n cael trafferth cael llen. A dwi 'di blino lan, wedi bod trwy ddŵr a than. Ond mae'n wyneb yn dalu, lenwi mhen. Ond mae'n wyneb yn dalu, lenwi mhen.
Pasiau! Pasiau! Da. Pedwar. Come! 6! 7! Oh! Ffwcia chdi! Come on, Bobby! Come on! Oh! Bobby! Ar ôl pob cweir, mae'n dyrnu'r un geiriau. Rhaid trio eilwaith, hwn di'r tro olaf. A dwi'n ei gredu, mae'n dwy'n gwriadau dyner i fy hanfodina. Heddiw dwi'n maddau gariadau deunasiad, ond bydd na dro nesaf. What did you fucking do, Wedi'i? Bydd i'r bysgoleta yma, does neb i'm herio i. Dwi ar y top, ers gyhyd, felly cael dy gadael fi'n chi. Sa'n byd yn gallu digwydd, heb fynd drwy ddau. Rhaid pawb i ddod a chanu clod Brianna Cell Block B. Beyoncé y Bad House, Dewi Genel Dodge, peidio meidio croesi Brianna Cell Block B. Please gai fendro allan, cymryd bws a ddim o'n rhydd. Ond well gan nhw, fy nghae fan hyn o bechodau mawr y byd. Pwy sydd angen ffrindiau, a theulu nid y fi. Dwi'n cydio'n dyn ar bwyd dwi fan hyn, Brianna Cell Block B. Beyoncé y Bad House, Dewi Genel Dodge, peidio meidio croesi Brianna Cell Block. Beyoncé y Bad House, Dewi Genel Dodge, peidio meidio croesi Brianna Cell Block B. O nawr mae'r golau'n diffodd, ac mae'r drws yn sownd ar glo. Mae'n fucking oer a llaeth ar nos yn faith, a'r oriau'n mynd mor slo. Daw lleisiau o'r gorffennol, bob nos i'n chwalu, a dwys na ddim ar ôl, ond hyn stori ffôl Brianna Cell Block B. Te hwnt i'r drysau, te hwnt i'r enw drwg, caiff neb weld y fi go iawn, Brianna Cell Block B. Dwi 'di
Mae'n oce. Dwi'n y ffôn o'r heddlu iawn. Sy'n barod i ddatgoffa